Naragsak ngayon kay panagbuibuyak kan panagdangdanga gital gundaway dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Kapadasan ni Kabsat Diana sa napudnoanagan tintay drama. Ngamsakbay na Hello Mampay kada Jessa Canares Fernandez, Alberto Cabrera di Taplanas Ramon Isabela, kan Jamaica Sibunga. Kastoy man ko na ni Kabsat Diana. Dirma ng biyanang, ada nagbalin anobyok. Iso na laang tadasawa kan anak na. Ngam ingki demak dagita tati sweldo na timay sa ahabol ko kan kuana. Kati kayat ko mabukodak tinobyok, iso abinutbuteng ko. Imbagak ano di na panawan ti pamilya na sina akon. Rogyak man nga rod ti agsalaysay. Agsinatan, Henry. Ha? Ni, apay ngay. Anyat basol ko. Awan mo't madingay naramid ko, Diana. Basta agsinatan. Kari-karikan niyak. Ngam awam matungtung palam akarin. Anya man day tanaya. Kunam, sinaamon dya sawam, tasya kunti dun naam. Kunam, pumanaw kan ija balayo, tagawid kan dito dagus ko. Ngam aging kayta, di mo maramid day ta akarin. Pampanunutek mo't nga ro dagiti anak ko. Mala, itad kunti wayam Henry, agsinatan. Iso mo ladi mamapanawan ti pamilyam. Awan kayang patagkukan ka. Ala, pumanaw kan dito dagus ko. Agawid kan, agsinatan. Saan Amom mo't nga inayat kan iti hustaw. Di na kumamot sinaan Agpili ka nga rod. Sinaam di asawam, katsa kunti dun naam, wano agsinatan. Sige. Nakasaganak amang talikod iti pamilyak para kin ka, Diana. Kasta ti kinapatag mo kanyak. Sigurado ka? Wun. Mangal alaak lang amin iti timing. Hanggang dahito siguro ti panawin. Agiyaman na, Henry. Talaga kayam anapatagakan ka. I love you. I love you mo't Diana. Tsak kaya't nagsinata. Iso atong palak amin na pagayatam. Apay dagita akawos, Henry. Sa dino ti papanang. Adda seminar adar ayak, Jolie. Kit na mabayaganak iti lugar a papanak. Anya, kalaat sa dayta a seminar Apay nga ita lang nga ibagam. O, enta, kay bagbagada la iti opisina itay. Isa sikan ti makaammo karag iti ugbing. Di mo ko mabaybayan ita. Ay, pangasim, Henry. Di ka agaramid iti istorya. Sa bali tagparparik na kanya. Dinaam ka din ti babae. Pangasim, Julie. Awan panawan ko amakidin diskutirikan ka. Sardang anak. Ibagam nga minin ti agpaiso. Tinaamon ti babae man niya. Makaammo ka no niya ti panunutan. Di ka kadimaasyan kadagiti anak ta. Babasit da pailaang, Henry. Pangasim. No naumakan kanyak. Ipagpagapumla kuman kadagiti anak ta. Di mo kumapanawan dagiti ubing. Pangasim. Ba't anak na? Seminar ti papanak. Saan man natila pampanunutan? Alan, naglisi ka. Di nagdisturbon nga agimpakay tanay. Atrasadon ti oras. Awan ni Henry dito idami. Henry? Awanan ti dakkel abag na dito isilet mi. Pimanaw ka din ti asawa ka. Henry! Nasipnat dito isalas. Ti silaw. Awan tao dito isalas. Henry! Sa tino tayan mo. Hello, Julie anak ko. Nakaawag ka mat? Ano nanang? Pangasiyo. Umay kayo kumapay lang dito'y balay. Takasapulan kayo. Apay? Umayo kumapay ka doon dagiti apo ko yu. Tada na patid apapanak. Itaka din anak ko. Wala nang. Urayan kayo. Bye. Bye, anak ko. Sige, tagrubwat akon. Adda ako, anak ko. Kumusta nga itinapanam?
Talaga nga ulbod tiyawanan bain na Henry nanang. Saan apod nung adda seminar na iti sa bali a lugar? Anya, kahit napanan na nga rod nga'y, nakalive ka no nanang. Ang parparik na kanyak. Kadwa na ti babae na itaka nito. Ha? No kasta, pudno nga adda kabit di asawam anak ko. Nabayagan nanang. Ikakla iti gundaoy ngagbalbaliw. Ngam talaga adinan masinaan ti babae na. Anyan, di nala pinanunot dagiti dua nga anak yo. Wan nga rod nanang, ti awanan bain alalaki. Amom Henry, honey. Nakaragragsakan. Ay na, siyak siguro ti karagsakan a babae ti tirabaw ti daga. Ngamin, siyak ti pinilim. Kaputa ay ayatin ka unay-unay, Diana. Hagyaman na ka talaga. Promise, pagserbiyan ka. Ilutuan, ilabaan, kan talagang asikasuan ka, Henry. Agyamanak, Diana. Ikarik mo adi kanto panawan Apolos. Anya ti kayat asawon daytoy, Diana. Asino man anjay lalaki nga insangput mo dito'y dagusmaw. Anya kayo mo dun? Nagsasao kayo. Kaslag susukat mo ti lalaki iti biyag ko mo. Katkasta mo ta talaga. Saan la aday jay alalaki ti insangput mo dito'y dagusmaw? At napay dagitay imuna iday. Agtala kay man. Inton mangag na kayo ni Henry. Baraw, dayjay a Henry. Saan? Pamilyado. Ada asawa na. Ada duwang anak na. Ngamdinan kayat ida. Anya, dinan kayat ida wano inagaw mo kadakwada. Sana pud no dayta. Pagpatpatayan naktupay ni Henry. Siyak kano ti love na. Iso asyak ti pinili na. Oray ko mano baro ti pakirelasyonam. Pilyem ko mamot ti pakirelasyonam Kita magtay awan sabit na. Pagan anom ti baro nulusok mo ti bulsana. Awan serbina tatang. Anya, Dakkel ti sweldo ni Henry iti kumpanya pagtrab-trabahuan na. Maitig na amin nakasapulak. Sa anak nga agrigat no iso ti kadwak tatang. Pinadas kon tinakidan na iti baro nga maagbisinak mo. Mapukaw gayam ti ayat awan mayawat na kwarta. ay, jak amaw ka. Bimababaian ka kasta ti aramid mo. Apay di ka mabutang iti kasta nga aramidam. Anya kumat kabutang ko. Agay ayatak laeng mat. Ayan dagiti ubing nanang. Madakan, nakaturog dan. Nabartag ka, Julie. Pasensya kayo nanang. Pangliw-liwag ko lang ti parikot ko dayto eh. Gapoy ti panang lipot ti asawa kanya. Wala mo ka nagkurangan ka nagbasulak. Mapaya, naaramid na tigas jay kanya. Nanang. Wala, umay katalabaran ka anak ko. Sana nasaya at tikas tangar aramidem. Di ka agbarbartag Taamangan no anya ti mapasamakan ka anak ko. Di kay madanagan nanang. Ita lang dayto. Padasag ko malang no makalipat Ngam saan man gayam. Malagip ko matlat at inaramid ti asawa. Ala, husto na anak ko. Dagiti anak mo ti panunutem. Patib kerem ko mati pakinakam mo. Adda dagiti anak mo amang namnamaken ka. Nagsweldo kan, honey. Wan, honey. Yig mo amin ti sweldom kanyak. Jak kayat nga dama pa ni ti sigod nga asawam Ha? Siyak itan ta asawam, Henry. Iso siyak nga rod laeng ti pangtadami ti sweldom. Naawatam? Ha? Sige. Adto iti sweldok, Diana. Pareng,
Talaga ka di adimon sublian ti pamilyam. Kaasi dagiti anak mo. Jakon ay ayatan ti asawak pare. Dagiti ko man anak mo at ipanunutam, pare. Babasid na pa eh. Mabalin ka di pare. Di nakpakibiyangan iti kahit kong ramidan. Jak mo't pakibibiyangan ti biyag mo. Uray pa ya. Isungarod nga ibagbagak ti gaston. Tanagdala anak mo ti gasta. Narigat, pare. Sa balit ti sitwasyon mo, iti sitwasyon ko pare. Naragsakak iti ti sidong ni Diana. Adaken ko na ti sapsapulak iti asawa, adi na maipaay kanyak. Naggapwam manan anak ko. Kanayon kamutin arumwar dito'y balay. Napan ko impag na ti daddo maapapeles ko, nanang. Papeles paraan niya. Papeles ko para abroad. Agabrodak. Tapno maipaay ko ti masapsapol dagiti anak ko. Apay, talaga ka di asaanan amang mangtad di asawam iti para kadagiti ubing. Saanan, nanang? Isong agtrabaho ak. Tapno mabiyag ko dagiti anak ko. Honey, rumwarak man. Adda papanan mi kadagiti gagayem ko. Papanan nyo manan. Inal daw latan na rumor kahane. Maboring ak nga ro dito'y dagusta. Awan mo't araramidak. Iso nga galiwaksay kami man kadagiti gagayem ko. Agkay-kaybi kami. Iso nga ikan nakiti kwarta ka, Henry. Ha? Di mo't intad kundi sweldo kan kahane. Kurang dayjay. Imposible nga wan iduldulin mo. Ha? Alan ikan na kun. Ang mga numabitin ti kwarta. Kababain kadagiti kakadwak. Alam nga ro to'y ATM. Tamang irwar kanton iti kwartan. Ay, thank you, honey. Nagsimpot ka talaga. Ay, naparabor kang asawa. Hello, nanang. Kumusta dagiti ubing? Nasaya at da anak ko. Nagrarawot da. Iso naglulukmog da. Anya? Ala, ano sanyo abantayan ida? Tanaimbag tulan dumakkel da, nanang. Wan anak ko. Ngam kaano nga iti bakasyon mo? Umadanin, nanang. Kailiw kayo nga rodan. Ala nga road. Urayan may ti panagbakasyon mo, anak ko. Henry, masansanan ti panaguyak mo Di mo lagim imbag day tanga uyakan. Wan nga ron. Jak man na mo. Nagtumarak matan nga madalat tamat. Masikuranak pa ikit din ang makadangdang iti panaguyak mo. Mapukaw to mala siguro na ito, honey. Nalamak namin. Gagangay lang ang uyak na ito. Diana, doble man ti ulas ko. Malaminak. Diana. Apay aya, Henry. Malaminak. Nabarak. Ang malaminak. Anya? Ala? Ay, nabara ka mga agpaiso. Nayunam ti ulas ko. Malaminak ka talaga. Ay sus, anyat mapaspasamak kan ngay. Apay akasta ka matun, Henry. Apay ngay na yapan nak Diana. Anya taramidak dito dagusmaw. Kuyo gandak, ipa-check up tayo ni Henry. Agsakit matun. Amang ano makonfine. Ay, jak kaya tagbantay sa ospital. Da kayo timang bantay kan kuana no kaskasano. Anya? Apay anyat sakit na aya. Tsaka mo kanayon mga fever. Manon nga aldaw asan na nakatrabaho. Sayang ta aldaw na. Malang arod. Robwata Mountain tayo pa-check up. Anyat resulta na iti laboratories ko, Diana. Hoy, kasanuan na pasamak ti kastoy. Umuna pa ila check up mo. Kanser adagusan. Ha? Ada ka no liver cancer mo.
Anya, Kasano day tangay? Sigurado asaan ka na makatrabaho. Kan masapul nga agagas kan. ano sanak nga rod nga si Kasuan Dayana. Dapat check nga gimbagak tumatlahan. Ay, kasano nga tada ito yan? Sapay tumanex dagiti gagayam ko. At da kano papanan may. Ay kat di kan mapana, takas to ikat nga raw ti kasasaad ni Henry. Sayang day ja agundaway tatang. Ilibre dak kano amapan agtor. Sayang ano jak mapan? Isa da kayo pala timang bantay ka ni Henry dito ospital. Anya, di mo lang may tantanday tapag namaon. Saan nga rod mabalin? Basta mapanak. Bantayan nyo ni Henry. Yala anak man iti danom Dayana. Makain inumak. Ay, anyamat dun. Katugtugaw ko pala ang agibaon ka manon, Henry. Pasensya ka. Sana bale, tano agimbagak, sakto matibaw na. Pag ginananak mo't kalkalpas ko lang naglaba kan naginaw. Madamdamag luto akto manan iti kanamon, tadya agas mo. Kaano ayang agimbag ka? Mabitin. Basitla pa naganosan. Unay mo't ti kastoy. Makabanog mo. Ano samta asawam, Dayana? Di ka grunrunaw. Takasta talaga tibiyag ti agasawa. Ag tinulong iti riga at kan ginawa. Makabanog mga rod. Kan may saan ko mga asawa ni Henry? Ha? Kabit naklaang mo't. Ni Julie, ti asawa na. Saan na siya? Kumusta kayo, nanang? Ay na, nagdadakalan dagito'y anak ko. Kailiw kayon. Kailiw da ka matuna yan, nanang. Nagpardas nga ron ti panagdakal da anak ko. Nanang, di ka nagsubli dyan abroad, please. Saan amabalin, anak? Tani, di kay pa'y nakalpas iti kolehiyo. Inton nakaturpos kayon, sa akto ag for good. Ano san tayo pa'y lati agiin na dayowan? Saan na bale? Napardas nga aglabas ti tawan. Basta lalaingin nyo ti panagadalyo. Agiskwela kayo ang naimbag. Taday tala ti mabalin ko nga ipatawid kada kayo, anak ko. Apay ayim impakim na kita kabus ko, Dayana. Wan, tay sublikan iti asawam, Henry. Anya, Ay, nakaamiris akon, Henry. Saan gayam arumbang tararamidon ta? Saan anasaya at ti panangagaw ko kan kay ti pamilyam? Nang runa kat ad anak mo. Kasapulan da kadag iti anak mo, Henry. apay akastamot ang tibagbagam. Kaya't kung tagbalbaliw, ti mga barwanan, isong agsinatan, isublikan iti asawam, tama siya nakadag iti anak mo. Di na kumamat sinaan, Dayana. At na nagkinarian tasan ka di. Adi tanto aksina. Wan, ngamjak kaya't tagnanayon ng agbasol. Iso nga isublikan iti pamilyam. Itataawanan pa kay ranudam kan kuana. Itatamasakitan. Isublimaw ni ti asawa na. Di kay kagyaman ta nakaamiris ako ni ti basol ngar aramidok. Dayana, Pudnomot, basol tar aramiden mi sanaya. Nakaamiris ak nga rodon. ala hangam ti salud-saud. Maawat pa nga ta ti asawa na. Maawat na siguro. Siyak ti makamo iti dayta. Naimbag ta na ak ti panagbakasyon mo, Julie. Isublikon ti asawam kan ka, ta nakaamiris akon. Kapasensya kan nun aramid ko ti kasya ti kalabas. Kat sapay la kuma, tama pakawan mo mo ti asawam. Tatang, kumusta kayon? Kailiw da kayon? Apay ngayon nagkutong kayo matan. Anak ko, pagkawanan da ko ma. Nagbasulak ka na kayo iti inayo. Sige, saan akon nga agbayag? Mapana kon. Nanang,
Pakawanan nyo kuman ni tatang. Kaasimot. Agsakit gaya man. No siya klamay sa. Awanen planok ang mga watmanan kan kwa na. Ngam ipagpagapok kada kayo nga anak ko. Amok ang nabayagan a kailiw yu ti amayo. Iso sige. Awaten tayo manan dito'y balay. Agyaman nak nanang. Sana bale. Saan mi abaybayan ni tatang. Asikasuan mi bayat ti kadam tumanan ija abroad. Kasinsin ayo pailaan ka ni Henry. Ang madadagusan kasukat na. Asino man ang jay lalaking ensang putmaw, Diana? Kenobyok baro ni Fernan. Oray lumakayan a baro, at least may kasarnak dayjay. Kan napintas ti trabaho na. Ay, jak amokan ka. Nagbiit ti pa nagsapul mo iti kasukat ni Henry. Agsagana kayo kay data iti mabiit ikasarnak kanon ni Fernan. Nakaamamwam ken ko ana. Nabayagan nga agar-aram ni Fernan kanyak. Jaklay nakaklon tada ka nga ron ni Henry edi. Anya, May mayat nga dayo ni Fernan tabaro, tatang. May ikasarnak. Agsubli ang manan iji abroad, Henry. Mabati kayo dito'y balay kadag iti ubing. agyaman na kiti panangawat mo man ang kanyak, Julie. Jak tumaumang agkid-kid daw iti pamakawan kan ka. Ipatpatag ka unay nga asawak. Nagbasolak. Nagkurang ka na kayo. Kat bigbigak na ita akam malit. Ala, agpaimbag ka. Tapno makaden nampay itinapaot dagiti anak mo. Kas nakita mat, kas taunay nga iliw dakan ka. Pat ganda kalata nga uray kas iti inaramid mo. Di ka pulos dinadaal ka dakwada. Ipagpagapok ka dagiti anak ta. Iso nga inawat ka manan. Tano siya klaang. Awanen planok ang mga watmanen kan ka. Takasakitanen iti amin anasakit tinaramid mo. Ngampatpat dagiti anak ko. Jak kayat alabsingan ti kayat da ama pasamak. Agyaman na, Julie. Nagtanok ka nga ina kan asawa. Agyamanak Fernan. Ay na, natungpalan tinabayag nga inararapaap ko. Di may ikasar. Agyaman matata, kinayat na Diana. Nakaragragsaka ka talaga. Mapadasak mo't lang ang tagbalin nga original. Saan na nakabit lang. Ngamin, ingkasar na kun. Narabian ka man na asimang put Fernan. Nagkapam aya. Apay aya, apakibiyangam amin na kita. Saan nga amin na banag kat pakibiyangam, Diana? Ni. Apay kasta ti pa nagsaom. Ay na, talaga kastoy ko. Ada tsimpo ngagbali ti panagsaok. Ada tsimpo ang malalaki. Ada tsimpo mat apamaklaan. Anya? Silahis ka? Kasta ka di? Tumpak. Apay, ada reklamom. No agreklamo ka, nawaya tiri daw apang naama pumanaw. Fernan? Naklaata kiti kasjay anaduktala kiti asawa. Ken saan laday ta? Bayat ti panaglabas ti aldaw, adu pay dagiti naduktalak nga ugali na. Naimot, man nakiapa, kan managibuyboy. Isuasan mo't lang nagpaot ti panagdan nami, tadyak na anusan ti ugali na. Kat pasaray adu ti maduktalak alalaki na. Iso ana upayak anaming pinsan kan kuana, iso pinanawa. Kat manipo di din jakon nakirelasyon iti sabali. Ingka gumaak nga rod ti nagsapol iti trabaho tapno da pagbiag ko. No mapampanunod ko dagiti nararamid ko iti kalabas, kasta unay pa nagbabawik, tanami risko dagiti bidot ko. Alakastan, tuyagayam mo, Diana. Ala, gagayam ditan tinagpatingkaan, day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang! Biyanang!
Musical scoring, Eli Palacio. And your nose para iti script kaniti drama to gayemyo, Jenna Almoite. Isagsagot matlang kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Salamat manan kada kayo amin. God bless iti tunggal maysa. Manang Biyana! Manipod kini kabsat estong sa napudno nagan tintay patangatangay drama dito'y drama ama ng biyanang dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Ngamsakbay na makablaawa man pa ni Rinaldo De Pano di La Purisima La Paz Tarlac, Maricel Pelarios kani Marcelina Kamkam. Kastimante ko na ni kabsat estong. Dirma ng biyanang panagpasada ti sigo da pagbiyagan mi iti asawa. Ngam idisimro ti sadot ko insardeng ko ket nagsapulak iti nalaka at trabaho. Rogyak man nga rod ti agsalaysay. Oy, Stong, apay, di ka mapanagpasada ita. Ay, aginanak man may tanay. Awan pa'y inanakaon. Makabanog man tagpasada iti tricycle. Naginana ka manan idi namin sa nakalman. Every other day, butin ti panaginanam lakay. Apay, talaga ka di adimon kabailan. Makabanog nga raon. Kaya't kung tagritar nga agpasada. Oray kumaano ag pensyon ka lakay. Ngam saan mo't. Dahil nga ron kahit. Naimbag pa na iti daduma dito at agpimpinisyon da. At dadala nga di babalay na agkuy-kuyakaw. Oray saan na agtrabaho at dalat ta kwartada. Ka talaga akas ta alakay. Saan tamat nga rod a pensyonado, tawan mo't na ilepas ta. Manjakon ba kayo? Nabannog akaw. Aginanak mo tanay, lakay akaw. Saklat lakay nga agpaspasada. Pasiga babaros na kita kakadwak nga agpaspasada. Napigsa ka pa'y mo't. Kan awan mo't sakit mo lakay. Agpasada ka lataa. Uray sagpaminsan laeng. Iso pa'y timat gadam. Apay aya, apilitan na kagtrabaho. No kaya't mo di isikan tagpasada. Ha? Ay, talaga akit di asadot ka ah. Aminom nga min istong. Talagang adasad-sadot mo. Nga uray idi ka ubingam paylaeng. Kano masapul nga ibaga amin nga aramidom ide. Di ka aggunay no saan ka adagdagan nga agtrabaho. Sumanao, kamarin ako rakmila. Di mamaw ti marikrik na. Ado, tiyan-an na yag. Ngamjaklay bagbagakin ka. Ay na, am-amukan istong. Pambaritis ka. Anyat linutom ama si Damila. Mabisina kaon. Indadang kulatay na bati abukil ti balatong. Awan mo't mailuto asidaeng. Takasano, di ka mo nagpasada. Okay. Namamlatan ti mapasadaak. Di ka mo agdiskitaran. Pag diskitarak ko ma, umutangak. Ay saanon, amumut adyak kayat ti umututang. Ay katin kaagdawat ka rin ti anak ta. Mabainak. Sikan ano magagat ka. Makamuka. Agdiskitar kay ti kanam, ta agdiskitarak may. Agkanya-kanya talangay. Nagalas mo't ti kasta pa nagsasaumon. Kaslasaan nak nga asawa iti kasta nga ibagbagam. Lakaya kaon, nabanduga kaon, nagtrabaho. Hindi mo pa'y amo ti makitinulong may. Tumultulong akmat. Naglaklako ak ide iti agdudumaan ateng. Inaldaw ang nakasusuunak iti nakalabba alako. No nagabrod ka kung mga minide, di nakaurnong ta. Kat si kakuman at inagabrod. Diyak mga nag, rumarak ta da papanak. Papanam. Inak makipangan iti balay na kita anak ta. Napurga ako diti bukbukan. Ni apay, insardeng yung tagpasada tatang. Way ta, nabanuga kaw na nakaw. Ag-retire mo tayo. Aginanak mo ta. Nakaada kayo day ta. Sana balay tanada kwartami ikanda kayo. Malaksid ano awan na talaga. Angam no kaya yo, agnaid kayo dito'y balay, tapno saan yun na problema, anti ka ninyo. Ay saan? Kababain mo't ijay asawam.
Sumanaon tumanay. Diya kurso na dati pa nagngiw-ngiwat di asawam no daduma iso saanan. No adamay tadyaw, pagyamanan may. Tanay, bakit ang ninanangyaw? Lakayak matay. Kasapula kaunti ina na. Apaya di yung kanduan ni nanangay may ratang. Ay, nagsinong ba't kamay? Agkakanat nga minti bagbagana sa pinanawak iti balay. Nangan kayaw. Wine, nakipangana kiti balay daading mo apelay. Imayak na ang mga no damaited mo akwarta anak kaw. Awan kami trabaho kaw ta nagretiro akaw nagpasada. Anya? Apay, nadadaal di paspasada yaw. Saan? Kaya't kung tagina na. Oh, at ito isang aribo. Pasensya kayo no dahi tapala ti maitid ko. Awan pa'y nga min sweldo mi. Ay kat pagyamanak latan ano mano ti maitid mo anak ka. Anday gatang may ti kanin mi ijay inayaw. Ay ayabak da tatang kananang dito'y balay. Tapno saan da na problemaan ti kananda. Ngam di da mo kayat. Saan da ka no mapanawan ti balay da. Ay na, amumute nang iti dadakal ta. Napatag kadakwa na ti daan na balay tayo. Sa bagay matkit di No, anda kwartata, ikantalat ta idan. Takaasid amoy. Wan amanong. Ngam panagkunak. Napigsapay ni tatang. Nasurok mo ila 16 na. Ngam di na magkayat tagpasadan. Ag-retire ka nung arudahin. Masadot siguro na. Mila ba ka? Ayan na ito pisang-pisang nga ba daw? Apay aya, nisnis dagi jayon. Apa ngay? Sayang. Nagadupay na gitay. Nakakarton ti daduma, tanaimbagla apag nisnis. Hindi ka man mangalat na isuot ka. Apay pay lang nga isuot mo dagi jay, ket pang nisnis nga ruden. Basta mangirwar ka. May sa t-shirt, kan pajama. Wano pronto nga pisang-pisang. Isaw ti isuot ka. Dito yan ti pagpwestuak. Pipya dito ito nalinaw. Kan adaw taglabas sa tattao dito. Ay, irwar kaun tayo binalon ko alata. Dito. Palimos! Palimos kakapsat! Maasi kayaw, tilakayaw, nakaskanyak. Nakapsuta kaon. Adon, tisaksakitin ti bagay. Isadya akong makatrabaho. Palimos, kakabsat. Nay, nangalaam di ta kwarta bilbilangam istong. Ay, natgadak mo't Mayat mo't gayam tag palimos. Ano ti mapalimusan no ano ti tao. Anya, di mo kunaan anapan ka nagpalimos. Ay katanya pa yung ay. Awan no jak aramiden ti kastaw saan ta amangan. May mayat gayam tag palimos ngam agpasada. Makabandaw tag pasada. Nagpalimos ka. Dakulap mo lati mabandaw nga gitay-taya. Di ka lagbain ngagpalpalimos, ket makatrabaho ka pa imag. Masadutak nga rudain. Uray, takasla, laklakayan una yan ti rupak. Kaslaklag, tawinan iti 80 ta matyaw ti rupak. Iso ano, daduma. Dapat pagsayaatan ti matyaw da rupa, no kakasti abanag. Ay, Sumurot ka kiti kanyakin ton bigat bakit. Ta sapan ta ti mapanagpalama. Agkuyog ta tapno adaw ti matgedanta. mabainak. Aglako ak laengen ay itisuman. Agluto ak itisuman ta iso ti ilako. Ay, baka mo ka. Kayat mo ka tiyag bambanugan. May tiyag palama na nalaklaka. Agtugtugaw ka na diigit ti sidewalk. Palimaos. Maasi kayo o tilakaya. Asaan na makabaal ngagtrabaho. Palimaos.
Sir, Palimos. Madam. Ni kumpare ka pensyonado ti sumungad. Ay, ikatak ti balabal ti ulok. Pare Carpio! Palimos mamait! Palimos! Nene. Sikamat gayam na ita pare istong. Apay ngagpalpalimos ka. Ay, awanay. Nakapsuta ko nga trabaho paray. In Sardeng County yan nagpasada ta jak kabaalanain. At ang amin sakit ko. No jak agpalimaos. Awan pangalaak. Ti paggatang ko iti agas. Ay na. Kasi kamot nga ron pare. Mabitla ha? Ito hoy. Awatam na ito, tayo supaya paggatang mo iti agas mo. Pasensya ka na. Tayo talat kwarta akon. Diyak pa'y ngamin naawat tayo pensyon ko. Ay na, dakalabanag na ito yun paray. Naimbag ka pa'y. Agpimpensyon ka. Siyak nga'y. Awan lang arod pensyon ka on. Masaksakitak pa'y. Nala. Agpaagas ka, pare. Bayam, tano, adan to kwartak. Ikan kan tumanen. Ay na, agyaman na ka, pare. More blessing to come, pare. Adto ti kwartayo, tatang. Naamwak ti pa nagpalpalimos yo. Sardangan nyo man tagpalimos. Apay, iba indak nagpalimusak. Ito tiyap mau ka pangalan iti kwarta. Ikarigatan mi ka ni Manong Riti mang iti kwarta kada kayo. Basta saan kayo ngagpalimos. Pangaasiyo kuma, tatang. Adaw, ti urnong ka o. Nandanin mapuno to idak talaga rapaw na pag-urno nga kiti kwarta, bakit? Embaga lang arudan dagiti anak mo asar dengamon ti kastangar aramidem. Ngam natangken ti ulom. Apay ay alap dandakit pagsapulak nga rudmot na itaw. Tingarod made, agpampamarang ka masakit. Katawan mo't sakit mo. Benbendaam tasakam, tapno agparang akas lalimtag. Agpampamarang ka nakakaasila unay. Ay ikit, diskarte nga raw. Di ka katagyaman ta makaurnong ta. Tulungan nakit ding aglako. Uray siyak ti agluto iti suman, basta tulungan nak nga agisursor. Ay, masadutak. May mayat kag palamata, nakatugawak lang iti sidewalk. Pares tong sikamat gayam. Sumra ka. Nakapasar ka, may. Uwan man pare, nakita nga men tay wheelchair yaw, di taparaangan yaw. Di yun samat usarinain. Ay, sana na pare. Awan mo ten na hindi ka bangis ko amang usariti na ita. Mabalin na dawatan ta usariklangan pare. Makapag nakapay mo't pare. Noon na duma, kumapsutak at lusduyak. So may mayat na wheelchair ka. Ay, kit wala. Alam, latan pare. Agyaman ak pare. Kinun gayam. Agpa-operaak no next week. Kurang pa ito na or ko pagpa-operak. Amang ano, may titmaw nga. Ure basit la tulong pare. Naimbagkan ka ta. Agpimpensyon ka. Sige pare. Ikan ka. Talaga natangkan ti ulo ni tatang, nanang. Wan nga rod agasam naka-wheelchair ijay sentro ngagpalpalama. Agpampamarang masakit. Una yun. Di lagbain iti kasdingar aramidan na. Numamuan man na ni Manong daytoy ay sigurado nga ang tanang. Ay, sukir day jay nga amayo. Anyalangan nga iti ibagadag iti taong numamuan datar aramidan na. Ibagadan tukit di apabaya kaming anak yo. Wan nga rod
Ik-ikanyo mo't iti kwarta na. Ngem saan lata makontento. Kayat na kano ti makaurnong adagos. Jak amo no anyat iyor urnungan na. Siguro, nakaurnong kayon anya, Tatay Stong. Tadakkel lakit di ti mapalpalimusan nyo. Adamot ba set, Jigaw? No kayat mo, adda na pintas apang yan vesam iti kwartam. Ag triple adagos. Ha? Anya nga dito? Jay papapanak, tata. Dakkel kita ya ijay. No kayat mo, inayon mo iti kwartak ti kwartam. Tapaadon ta. Ha? Invest ko nam. Sa ita. Tayaman na hindi magbagam. Agpadamat la dayta, tata. Aguray agurnong akpay. Nayunak pa'y jay urnong kao. Alang nga rod, ibagam tulat ta, no nakaurnong kan. Tapaadon ta, tata. Ay, makabanog mo'y tagpalama. Nay, kunak man no kunam analagan at trabaho ti kasta. Makabanog mo't ano bumayag. Nang runa no awan mangta di ti palimaus. Kat agretire ka manen Ay, uwad siya. Masaduta kun nga agpalama. Kat husto nga minen Adan samot urnong mon. Adan umdasan na dya apag negosyo ok. Padwak na dya ay. Anya ang negosyo. Basta, mamwap daw. Sugalan samot to'y imayan ta, Jigaw. Wan, Tatay Stong, di ka madanakan. Tasyur hitay to'y. Umado ti kwartam. Kasano nga'y, katjak matamot ti kasta. Siyak nga rod ti makamu. Siyak ti ang gunay Basta itad mo ti kwartam kanyak. Alang araw, makamuka, Jigaw. Oh, adto yung tinagbalinan ti kwartam, tata. Ha? Ala, madumot law na yan. No kunak to mangamin kan ka, tata. Nagtriple day ta. Inton maminsan, manayunan pa day ta. Mayat mo't gayam. Agsublitan to maning numaminsan, tata. Bumaknang ka dito'y. Apay, nangalaam di ta kwartam. Nagadumo daytan. Ay, katay tubo ti kwartak Sukatakaw to'y dakalagarapon nga alkansyak. Sukatak ititimba. Na, ibagam tagpaiso kanyak. Nagtakaw kan samot. Saan? Anya matipagkit kita am kanya kaon? Anya kumagapo ngay agtakawak. Basta ada naginbisak. Kit imado adagaos bakay. Day, kita tamangan no tilar aramidam. Wano, makisugsugal kan. Ay, sana siyak. Ni Jigaw. Makitay taya aklaken ko ana. Makapabak nang gayam di papananda. Ay naistong aya. Nabayag kuman abimak ng dayjay ajigo. Ay, kat sa bali mo't kanyak Talaga siguro nga agsuswerte iti daytaw. So nga idulin ko daytaw ta paadwag to pa Di ka nagsubli ijay. Umdasan day tapagpuunam iti negosyo. Ado daytan, sayang numapukaw. Umado daytaw, sana mapukaw. Tulungan na kiting agbilang ta dubyan taman abilangan. Nangabak tamanin, tata. Ay na, ay, mayata. Wow! Bumak na nga kung Jigaw. No kayat mo, itay ata amin nun. Tanong mga bakak, isardang tan. Ditan ang subli dito. Itayata amin na ito. Dito yung nagadunga inabak ta. Wan, tata, tapno umadupay. Makagatang kan itilugan mo, no agawid ta. Ay, alang harap, sa nabalay ta agsuswerte ta. Sigurado ang mga bakta. Adakan, anyat orasan, apay nga itakalaan nagawid, istaw.
Di ka agluspak dito'y ayan tiri daw umunag ka man. Abay, anyat sangitam. Nagsayang. Sayang nga talaga ba kahit awanan kay nagado kwartak. Anya, hapay, Naipaabak mi amin ay. Sayang nga talaga. Nuapay mo't nga minandikam pala nag-aaway. Ano kuman di kwartak. Ayun, sayang nga talaga. ay, daytan tibagbagakan ka istong. Anya ngay, di na ikisap adagosan. Mamatpati kan tumo ngamin dita. Idagel na kaladay taasugal. Nagsayang. Sayang. Istong, manganan. Sana ka mabisay. Awan bibisinak. Awan ganas ko mga. Awan ganas kong nagbibiyag. Ay, agtal na ka man istong. Saan at tila ibagbagam? Tumakder ka ditan. Kas kalapimpiman anak katugaw dita suli. At dabot tugaw. Apay aditapay ti pagtugawam. Kunak no makagatang akitilugan ikaw. Kunak no mapadakkel kunto'y balayta. Kunak no antan pagnegosyaw. Agam napukaw akas lasaw jay kwartak. Ala, husto daytan. Awatem tinagbanagam. Tanya ngay, natangked mo ngamin ti ulom. Dinak mo dengdenggen. Panawanag nito, tatumpa kaklahangan di tatawa. Ay naistong aya, saan man atila ibagbagam. Umay kakit din tamangantan. Naimas di si daan ta. Balatong asinagpawak iti tinapa. Kaslawanan na pulos ti pigsak. Kaya't kunti agunat. Kaya't kunti aginanamila. Anyat serbit ti panagbiag no awan mo't makukwarta. Igatangan na kung itilungon ka ba kahit. Anyat igatang ko ngay, katawan mo't paggatang. Ha? Alakit din, tumakder ka di tanistong. Mabirukan ti kwarta. Iso asaan aday ta, ti pakadadaulan ti utek mo. Ne, tatang, adda kay magayam dito arubayan niya, oh. Kumusta kayon? Ni, tang, anya tang tangadan nyo dito punti guyabano. Adda bunga na aya. Uy, tatang, agsao kay man. Mangmangagdak wano saan? Nagsayang nga talaga. Bakla nga kumaitan. Ay sus, ay, umay kay man. Sumrag kayo dito balayo. Sumit nga tan. Nga kay pa ilan dito ruwar. Umay kayon. Kasta na taamayo. Kanayon ang maikulkulang. Saan nga agsasao? Awan gaganay gayan na. Di pa'y kat agdigdigusan Anya? Kun saan amang mangan. Di pa'y matmaturugan. Agsangsangit latan ti kukuan na. Kat pilitin nyo amangan No kasapulan na subuan nyo aramidan nyo. Tapno saan nga agkapsot. Ay na, subsubwa ka na ko. Ngam dimot agnganga. Iso apag nga iso amasubwak. Ngam di na mangalngalan kantil munan. Anya? Di na ngamin maaklon ti pan nakaabak na. Agasam mo ngamin jay impaabak na akwarta na ngay. Sanga timba ko naman. Ay, basol na mutlaang Ala, diyo pa'y lang arod ungungtan ni tatang. Tamangan no adda ma-stress. Ay aywan nyo lata. Nay, istong. Nakadalupisak ka pa'y mula di tadatar. O may kaagiddan at maturog taan. Maulaw akong Mela. Matayaksan. Ha? Anyat sasawam. Ay ayaban na kung raamang kanilang ko. Umay daksuk-suko na rin.
puraw amin na makita. Ipan kung sana talaga. Ha? Ay sus, istaong, agpaypay sudaytan mo now. Agar artista ka laang. Istaong, ha? Ala, napukaw nan sa mga agpay sutipuot nan. Ay na, una yun aya, ay istaong agring ka. Ni Nanang ti umawag. Hello, Nanang. Ay naray anak ko, pasensya ka nun na disturbo ti panaturog mo. Itaray tayo kuman ni tatang yu iti ospital. Ha? Apay, Nanang? Agkakapsot, di mo't ngamin maturog kan mangan. Napukaw na ti puot na. Nagpusyaw. Asus, mabit lang nga ron. Tagrubatak, Nanang. Timpuarte agduduma asakit yu idi na stress kayo tatang. Wan nga ron, anak ko. Katanya ngay, pimayson ti panagpampamarang mo ide. Talaga masakit ka itan. Kan talaga ang mausar mo, jay dinawdawat mo a wheelchair mo. Bakit? Ala, di kag sangitan tatang. Di kag danag, tasaan da kayo abaybayan. Di kayo unagladladingit tapno daras ti panaging bagyo, Pakawanin tak. No saan kayo ngayon pangpangag iday? Kitagyaman ak nasaan dak abinaybayan. Kunak no mabagtita kiti dayda panawan ngam kaasina, nalabanak mo ti kasjay, anapagtang iti biyag ko. Gapo kadagiti anak ko ken iti asawa. Ti pagyamanak o rekas jay ti nararamid ko iti kalabas, nakasuporta latta ti pamilya kanya. Inot ti panagimbag ko kat ita napigsaak manan, kat agtintinulong kami ni ti asawak aglutluto iti suman ngay laklako mi. Halakastan, tugayem mo, estong. Alagagayam di tan tinagpatinggan day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang! Biyanan! In your nose para ti script kaniti drama tugayam yo Jenna Almoite. Thank you manan kada kayo amin. God bless. Iti tunggal maysa. Manang! Biyanan! Hello gagayam, nabara akablaaw para iti tunggal maysa, itinaragsak nga oras kan aldaw yu amin. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipud ka ni Kabsat Auring sa napudnoanagan, tintay patangatangay drama itangam, sakbay na, makablaawa mampay, da ay da pagiringan, dita San Manuel Pangasinan, kan iti De Leon family. Hello mat kani Belinda Ramos, kan Glasa, Sadka, dita Benguet. Kastoy man ti kunani Kabsat Auring. Dear manang biyanang, may saa ka pensyonada, adadwa nga anak ko. Natay ti mo na nga asawa kisa nakiasawa ak manan, kat padak met lang ag penpensyon ti nakiasawa ak. Gaputawan trabaho dagiti anak ko masyanak kadakwada. Isa tunggal dumawat da iti kwarta, ikakmet ida adagos. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Rohel, awan man bagas na yun. Awan pa'y mantika. Asukar kan kape. Awan pa'y sabon apaginaw kan paglaban. Pati shampoo kan batsop na ibusan. Sige. Tama pa na kiti balay da Nanang. Inak dumawat iti kwarta na. Sigurado ang nagpensyon na jayoy. Ay, dumawat ka manan. Awan lakit minanang tias asidgam no kastoy amagipit tayo. Apay, di ka mabain itikas ng aramidam. Pagrebengan na timang tulong kanyak ta anak-nak. Awan nga rin trabaho, di tulungan nak. Maawatan na dahita, ta masyan ka na giti apo ko na. Duan dagiti putot mo. Ngam aging gayta, awan pa'y la trabaho. Kaano ngay ngagtrabaho ka, Rohel? Kasanon no awan ton ni Nanang? Kasanon ti panagbiag tayo? Awan mo't nga rin master ka na trabaho. Sumurot ka kadainsan mo amapan makikonstruction, Nagrigat ti kasta trabaho. Ore ko maano, 2,000 ti sweldo iti may sangal daw ti karigatak. Di ka madanagan, tag-swerte tayong tulata. Biglaan mo't na dumtang ti swerte ka.
Ambom lang nga yan. Nanang, umayak man. Abda kayo. Umay ka, Arohel. Subrag ka. Nay, abda ka mo't gayam iti balay da nanang manang balbina. Ikaw na, tumaya maumiliw. Umay kumakumusta ang tinata. Ay, awan man nga roden Inunaan na kon manang. Dinawat mo man amin ang akwarta ni nanang. Nanang, nagpensyon kayo? Wan, Rohel. Intad yun man siguro amin ang kanimanang ti pensyon niya. Saan mo ta? Grabe ka mo, Rohel. 2,000 lang matintad ni nanang kanyak. Siya ngay mat nanang. Naibusan ti masapsapol ijibalay. Sapay awan man gatas di basit nga apo ko yun. Adto'y ti 2,000. Tapno agpada kayo nga agkabsat. Tapno awan rire. Mayunan nyo anay nyo na 3,000 ito na agpagpagatas kami. No nayunan nyo titadyo kan ni Rohel, nayunan nyo mga rod titadyo kanyak nanang. Ala, mabit lang. Aday ta. Sagta 3,000 kayo. Di kay agrikyaran nga agkabsat. Agamanak nanang. Dumanawat ka pala ngamin kanin nanang manang balbina. Katadamot di asawam akatulungam. Ay na, nabayagan nga wan trabaho na. Takanayon mo asumro di rayuman na. Kasano kat artek mo't ngamin di asawam. Iso ti lalaki, iso kumati agdiskitar iti kwartayo. Ay na, nagsasaw ka mo kung namala na da trabaho mo, Rohel. Malaala-ala husto daitan. Di kayo nagapa. Dudwa kay lang arudin nga agkabsat. Imbes nga agpinatag kan agsinakit kayo. Saan mo takanayon kayo nga agkontra? Mala, ingkay kit din igatang iti kasapulan nyo ti kwartayaw nanak kaw. Anto ti pakitsindam, aureng bakay. Amaw, kanaksayan manen, ti pensyon mo. Agyamanak, Danilo. Masya na mangarod kadagiti anak ko. Konsensyak ti kalaban ko. No jak maikan ida iti kwartada. Kaasi ngamin dagiti apukok kadakwada. Ala, intangarod makitsindan, ta kuyugan ka. Pasensya ka pailaang alakay. Sikan ti makakaadda nga aggasgastos dito'y balay. Tapasaray lumabas mo la dito'y dakulap ko ti daddo maapensyon ko. Sa timabate, pagkatang ko iti agas ko. Naimaglangan ko na maatag para tang agpinpinsyawn. Kasanaw no sa anak ng agpinpinsyawn. Kasano lang atan ti panagbiag ta. Wan nga rod nakakaasimot ngamin dagi jay nga anak ko. Ay, jak ko makayat ti makibiyang iti dayta. Ta syuman ko lang ida. Nabita pa ila ang agasawa. Ngam adon tinadlaw ko kadagiti anak mau. Mang namnamadamat latan iti pensyon mau. Wan tasaan da mo ngamin anakalpas iti panagadalda. Ta inununada mo ngamin iti tinakiasawa ken nang asawa. Ay kat ibagam nga agsapol da iti trabaho da. Aduma ti mabali na masterkan a trabaho dita. Nga uray saan ka anakalpas iti panagadal mau. Marigatan damot nga rod ang makastrek iti trabaho, lakay. Marigatan da? Wano, talaga akasadot da ti agtrabaho. Tadda ka anam namaan da apangalan da iti pagbiag da. Ha? Di mo ruwaman na iti anak mo, bakit? Isurom ida at tumakder iti bukod da asaka. Mas asya anak mat nga rod kadakwada, lakay. Ijak maiturod akitaan nga agrigat da, nga agpisin da. Iso amaawatan na no kanayon ko nga ikan ida iti kwartada. Takayat ko atulungan nida. O, ato ita. Nagatang ko, nagiti masapsapol tayo diti balay. Elma, bakit? Nangalaam iting gatang mo. Ninanang manan. Katanya pa nga. Una. Adun ti utang mo kin ninanang. Ilistam tal alaam, tabayadam to no adda trabaho. Anya nga utang. Dawat na jay. Impadawat na. Bingay kumot iti pensyon na. May mayatan ti kasjay. Ngam jay may kaduang asawa na ti agnumar iti pensyon na. Nakyas asawa pa lang amin. Kat bakbaktan lang arurag. Di mo sa ti kasta.
Tadamot pensyon di asawa na. Agpadadang agpen-pensyon. Imbag kiti tada ni Tata Danilo ang katulungan na. Taibusin nyo mo't nga agkab sa tikwarta di inayo. Sumanao ka ilama. Kung namadlan ano ti kwartam mo't. Ha? Nada trabaho, no dakkel ti sweldo mo. Ada karmengam amang ibagay ti kakasta kanyak. Ngam no para kamad lang awan makukwarta na. Aguli magkalatan. Ay, aguri ka. Apay anyat pizza na itan, Jojo lakay. Katapusan na. Ay, ala. Dandani mo nalipata kun. Kasangay magayam di inaunang nga anak mo ninto maminsan nga aldaw. Uwan kaya man ya. Ay, sus, imbag ta nalagip ko. Ay, masapol nga agpaaramid ta itikik nan. Apay, ada pagbayan mo ya. Kinakdumawat ka ni nanang Aghanda tayo takaasimot anak tanawan handa na inton birthday na. Uray kinilo la karni tigatangan tayon. Kan cake, pansit, salad, spaghetti, Shanghai, soft drinks, mabalinan. Ay, kat makamo ka. Tanay, nasagit pala ti sakak. Tiyak pala makatrabaho sa sikapay latang diskitar. At dapay matkit di tay iduldulin ko apaggatang ko kumaiti agas ko Uray isupay lati alaem balbina. Alaman nga rod nanang, tanin agriga mo na 100 dya apo ko yo. Sapi agsangit day dyan na 1 cake apuyutan na. Mala, gumatang kantumatan iti pang fried chicken. Uray dagitay la kaasit gan akaaruba yu ti awisan yon. No basit ti handayo. Ay isaan adu ti umapal no jakyawis nanang. Mamwandan tumulaeng. Kababain mo't Igatang mula kuman iti masapsapul ti anak yu ti sobra iti ited ko akwarta. Ay nasaanan? Igatang ko kay di aminan iti panghanda na inton kasangay na. Sana bali nanang, tainton makatrabaho man na nila kay ko, aglaylo akto sigurong agdawat kada kayon, takababain mo't. Mababainak kada kayon. Ang papapuskulak laang tirupak. Naimbaglaki din ata nasingput kayo nga ina. Saan kayo ang naimot? Naparabor ka na asi kayo. Ang gurigor matan ni baby lakay. Nangato ti gurigor na. Anya? Apayan nga Nakaro ayat ti uyak na. Wen nga rod, marigatan nga aganges. Gapo iti uyak kan panateng na. Ipantalagan iti ospital ti anak ta. Sige nga rod, nga mawan kwartata. Mapanak iti balay dananang. Inagdumawat iti pang pa-ospital ta iti apo ko na. Naimot nga minan ti kastoy a klase ti panagbiag. Sana kastoy a klase ti panagbiag ti nararapap ko iti. No apay a kastoy ti nagbanagag. Marigrigat agbat lata. Maladi ka nagsangin. Ala umunto'y kwarta. Ta itarayon iti ospital ti apo ko. Awan kadwa ti may sang apo ko yu iti balay nanang. Isa yeg ko pala dito ya. Bantayan nyo pala. Wen, ala, mapan kang arudan. Agyaman na ka talaga kada kayo nanang. Naawan kayo, jaklamon ti pagtungtong palan may. Bakit? Rabiin, maturukan. Alat pampanunod maya. Jay apukok madanagan aklakay. Amangan no anyat na pasamakan kwa na. Adda ijay ospital. Sana bali ata addan iti ospital. Patsay ka di dabaybayan ijay. Mangtad kantuman iti kwartam. Tamapanak ijay ospital inton bigat. Ituludak ida iti kananda. Imawag ngamin ti anak ko. Awan kanu kananda ijay ospital. Ngala, maturo kang harunan. Bakit? Ta ikan kain ton bigat. Kabagis, di murwamon nagiti anak mo amang namnamalatan iti kwartaken ka. Kaasyam kumamot ti bagim Impaay mo ti masapsapol da manipod basit da. Basol damot lang ano ape asan da nakaadal. Tadi damot sinaysaya at ti panagadal da. Ay, nakakaasi da ngarud ka bagis. Maasyanak kadagiti anak ko.
Sana pa nagpalastog ka bagis. Ngam kita am dagiti anak ko. Manipod ng asawa ken nakiasawa da. Pinaglasin ko idan. Kalpasan na, jakon inikan ida iti kwarta. Tapno masuro da tagbiag. Awan ano pampanoy-noyam ti kinasadot da. Kas jay dalat ta naging gat-inggana. Agbisin damot nga road no jak idaikan iti kwartada ka bagis. Talagang agbisindaan o sandang agtrabaho kabagais. Siyempre da kalatanam na maanda. Isa di dan mapanunod agtrabaho. Ikami da iti pagnakmanda. Di ka itad nga ito di ti kwarta kadakwada kabagais. Kabagis. Sana pa nagimot taramidam kabagais. No di kat panangisuro kadagiti anak mo. Para mutla kadakwada da ita. Kasanon nawangkan. Kasanon ti panagbiagda. Tulunga madagiti anak mo nga agsalukag kabagis. Di mo panoy-nuyan ida. Danilo, agriin ka man. Apay, bakit? Maulawak. Agri ko ti panagkitak. Ha? Agkakapsutak. Tulungan na ko ma. Apay yun nga. Bangunan ka kaday? Maulawak ka talaga. Kan agpipikal ti sakak. Apay akastoy. Ay, jak maawatan ang tibagig. Matayaksan lakay. Ay, sus. Di ka mat agsao iti kasta, ah? Ipankalangan iti ospital, aureng. Na-confine ti inayaw, Balbina. Mabalay na sublatan dakpay nga agbantay, ta labaak na iti kawas ni nanang yaw. Tano makalabaak, sublatan kan tumutlaag. Ni, apay na ospital ni nanang aya? Ngimato ti BP na. Kan saan anormal ti naduma a resulta ti laboratory na. Agkakapsaw. Ay sus, sapay jak masangutan eh. Sukuna dagiti anak ko iji pagadalan da tatang. Nilakay mo ngay. Iso pala ti baunam amang sukon kadakwada ah. Ay, kwam, adama laramidan nila kay ko Pasensya jak masango. Anya? Ingkay bagakin ni Rohel, tamang ano masango na. Anong sa niyo pala bantayan ni nanang, tanay? Meeting mi kadag ti parents iji eskwelaan. Karni, sana masango ni bakit ko timapan. Iso siyak ti makimeeting. Kasta aya. Siya kung timapan makimiting, Rohel. Taing kabantayan ni Nanang. Kaano pa'y mat anak meeting ka? Inka man ijay, Elma. Sumalsaling ba't ka mat iti saritaan? At dangarod pa panam. Siyak ti makimeeting. Awan pa panak. At dangarod. Apay, di ka makawawat. Ha? Malatatang, pasensya kayon. Inkay padasin nga ibaga ka ni Manang Balbina. Tamang ano masango na. Ayan da Balbina kan Rohel nga lakay. Imbagam ka diti kaadak diti ospital. Wain bakit? Agam malaw nga agpalpalusot da. Agpinpin na tudun da nga agkapsat. Anya, Paliiwan ano, may nakasarungkaran no makalagip da. Isa tayo labak ko maakawis mo. Napan ko impalundray, tapno maalak mutla no madamdama. Nay, apay di yung mapanbantayan, wano sarungkaran la kumadya inayo di hospital, Rohel. Jak masango ante. Sana balit adamot di asawa na ijay. Iso nga rod anak ya asawa manan ni nanang, tapno da mga sikaso ken ko na. Ano sana kasta talaga ti akman ti asawa. Asikasuwen na ti asawa na. Wan angam inayo day jay. Tapno maragsakan mo't wan mabangaran no makita na kayong anak na. Awan matararamidan yaw. Agpada kayo mga istambay ka ni Manang Mabalbina. Ngam diyo pa'y masangwa sa rungkaran jay na yumat. Kumaano da trabaho yaw tamawatan. Apay ay aman nakibiyang kayo antay. Sana ka po takabsat na kayo ti inami akit kunamot na sino kayo na makibibiyang ka na kami. Apay, da kayo ay ti mang bibiyag ka na kami. Da kayo ti mang pakpakan ka na kami. Kasla kayo mo't kalaingan na namang manmandar ka na kami. Tilang ka di biyag yaw ti pakibiyangan yaw.
Ha? Awan lata, bakit? Rumartan iti ospital. Ngam aging gaita, di na kapay sinarungkaran na iti anak mo. Ay, una yun. Oray ag-text, wano umawag dala ko awan pa'y. Una yun, nagiging anak ko. Sa inton na imbagan kan, kat maawat mo tumanan ti pensyon mo. Sa adamanin kundi pakitakin ka. Ay, Nasingpat ka lang amin unay kanakwana, Aureng. Agruam da, nitikas diyang aramiden da. Bala, isimpatan dagiti gargarat ko. Taagawid tan lakay. Oh, kumusta kayo, nanang? Naimbagan kayon? Wan, ala, sumrak ka, Balbina. Ay, agyaman nak nanang Ay na, umayak ko maija ospital ngam. Hay, simro ti rayo manila kay ko. Kani, jak mapanawan na gitapo ko yo. Ay wan, nagpensyon kayon? Wan, kawawat ko launay ti pensyon ko. Ay, mangtod kay mangarod iti gatang ko iti bagas mi nanang. Awan isa ang mingaminan. Sige, ikan ka. Oh, agyaman nak nanang. Ngam iti may sa kondisyon. Ha? Anya kondisyon? Sakbay nga itad ko ti kwarta. Agdalos ka pa'y dito'y balay. Kan laba amin amureng may iti amayaw. Ne. Apay ngay amasapul a paglabaendak. Kasta ti rumbang, Balbina. Saan nga amin kat puro libre. May mayat matlaang no pagrigatan nyo ti maiggaman nyo a kwarta. Mala, ingkaglaban kan nagdalos. Ngam no di mo kayat, mga yabak iti sabali at ang danak ngaglaba. Naunaan naksama na ni Manang Balbina. Naggapon sa kano diti balayaw nanang. Inalanan samot amin na pensyon yun. Di nagsamot imbatyanan. Saan? Di ka madanagan. Tadyay lasweldo na nagdalos kan naglabatintad ka. Ha? Sweldo? Wan. Sika, anya mo't tigagaram, Rohel. Amoy ulatan Tanay, naibus man tayo gatas ti apo ko yun. Kan kasangay na inton bigat. Gumatangak kumamo diti puyutan na akik na. Hala, sakbay nga ikan kay ti kwartam. At dapay ipaaramid ko kan ka, Rohel. Ha? At dangamin marmar ba apaset ti daga ijay likod ti balay. Kat ipakabiti mi kuma. Ngam sikan ti mang kabiti iti dayjay. Tas sikat itangdanan may. Nay, apay asyak ngay. No di mo kayat, mangsapul kabilaangan iti sabali at ang danan may. Ngam lading itak, tawan maitad kukan ka no di kag trabaho. Ha? O anya, mayat ka iti kondisyon ko, no? Agsapul kamilaangan iti sabali at ang danan may. Nagbaliw mo't ti ugali ni nanang. Pagtrabahon na kami mo't nga agkabsat, sakbay nga ikan na kami ti kwarta. Una, kasjay at talaga ti rumbang, Rohel. Tapno marik nayo ti rigat ti ang sapol iti kwarta. Saan laaday taagnamnam ay ti amuyong aramidan. Ti kwarta pagrigatan. Saan adaw dawaten laeng. Ha? Pagpanunutan nyo nga agkabsat data. Numasadot kayo nga agtrabaho, awan kwartayo. Agbisin ti pamilyayo no kasta. Isu ajak agungunay nga agtrabaho kat. Taur-urayak asika ti agsalukag, Rohel. Sika ti padre di pamilya. Isu asika nga rod ti manggad para iti pamilyam. Alangan asya. Manjak mo't na. Kumaano baldado ka ta iso. Ngam nagsalon at kamot. Nagdakkelan ka akarne. Di kag trabaho. Elma. Isong agnakam kan. Nakarik nanjay inayo. Iso akas na tinaramid na. Agruam kayo nga minin. No kasta, aglako kay tinatangkan protas ijay palingkay manang. Wen atan tsak makadawat ka ni nanangan. Iso mula pagtrabahon nak nga umuna sakbay nga ikanak. Daglako aklangan, may mayat pay. Uri siyak nga ron. Sapay nagrigat ipapaaramid na.
Mangkita ka man kit di. Amang ano adapay bakante a pwesto manang. Dapay mo dua bakante apwesto iti abay ko. Kaya't mo tay baga kita kinkukwat ay reserve na. Wal man manang. Padasek man mat tiyag lako-lakaw. Nanang, kayat yo ka ditidikat. Ha? Ay ikat mo na. Nangalaan niyo. Tay sobra iti lako kiji pwesto nanang. Adapay bukal di tano kayat yaw. Ato'y matinatang nanang. Adamo lauk na prutas. Kakasta mo tila lako kay pwisto. Nay, ay na nagsaya atan. Kat kumusta nga iti panaglako yung anak ko. Ay mayat ananang. Medyo maya matikita. Oresyak nanang. Mayat tinaalam mi a pwesto ka ni manang. Tas sungadan. Ado ti gumatang. Ay na, maragsakan para kada kayo anak ko. Agyaman ta nakapanunot kayo matlaangan. Mala, sapay kuma, tagnanayo nun ti panaggagatyaw anak ko. Tiamok saanan ngagbaliw dagiti anak ko nga maragsakan ta nakapanunot na matlaangan ket itay iniinutan na pumimpintas ti panagbiagda. Daytaman nga rod ti kapadasa ka Jack Tupulos malipatan. Tuy gayam mo auring. Alaga gayam di tanti nagpatinggaan dayta pa kasaritaan dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose, para ti script kaniti drama ti gayam yo, Jenna Almoite. Isagsagot matlaang kada kayo to YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Salamat manen kada kayo amin. Niya po Diyos ti mang tarabay kan mang bendisyon iti tunggal maysa.